75 ҫул каяллахи кунсене Ксения Редькова ӗнерхи пек астӑвать. Вӑл вӑхӑтра 24 ҫулхи фельдшер Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗршер салтакпа офицер пурнӑҫне вилӗмрен ҫӑлнӑ. Сталинград, Курск ҫапӑҫӑвӗсене хутшӑнса хӑй те пӗрре мар вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулнӑ. Ҫак кунсенче ветеран 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ватӑ ҫынна сума суса уявпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Пӗр илемлӗ каҫхине пире штаба чӗнчӗҫ. Пире командир калать, арҫынсем ҫитменрен эпир сире разведчиксен ушкӑнне кӗртме йышӑнтӑмӑр, тет. Ҫакӑн пек пӗррехинче Ҫӗрпӳ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Ксения Редькова ытти разведчиксемпе пӗрле виҫӗ нимӗҫе тыткӑна илнӗ. Лару-тӑру Сталинград ҫывӑхӗнче пулса иртнӗ. Штабра ӑшӑ пулнӑран эпӗ ҫӗлӗке хыврӑм. Ман ҫӳҫсене курчӗҫ те вӗсем. О, сирӗн хӗрарӑмсем те разведкӑна ҫӳреҫҫӗ-и тет. Тӗлӗнчӗҫ. 100 ҫулхи юбилее пысӑк йышпа тулли кӗрекере ирттерни пысӑк телей тет Ксения Редькова. Республика Пуҫлӑхӗнчен Михаил Игнатьевран награда илни вара уйрӑмах кӑмӑллӑ тет ветеран. Ксения Петровна сире тавтапуҫ. Вот сирӗн халь хӗрсене пӑхать, кӗрӳсене пӑхап, кинсене пӑхап, мӑнуксене пӑхап. Вот мӗн тери савӑнӑҫ. Сирӗн юнра мӗн пулнӑ? Чӗре ҫумӗнче чӗре ӑшши эсир вӗсене панӑ. Вӗсем паянхи куна пӗрле-пӗри юратса пурӑнни пире питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа та сирӗн кӑмӑл-туйӑм яланах ҫӳлти шайра пултӑр. Ҫӗрпӳ ҫула эпир сирӗнпе пӗрле кӗтсе илмелле пултӑр, ташламалла пултӑр сирӗнпе пӗрле, юрламалла пултӑр. Ксения Редькова ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн чылай орденпа медале тивӗҫ пулнӑ. Вӑрҫӑ чарӑнсан тӑван ене таврӑннӑ. Республикӑри Шалти ӗҫсен министерствинче 35 ҫул медицинӑпа санитари чаҫӗнче ырми-канми тӑрӑшнӑ, общество ӗҫне хастар хутшӑннӑ. Ветерансен организацийӗнче вӑл паллӑ ҫын пулнӑ. Яланах ҫамрӑксемпе тӗл пулнӑ. Ну, ҫамрӑксене пулӑшнӑ. Лайӑх ӗҫлеме, вӗренме. Эпир унпа мухтанатпӑр. Тӗлӗнмелле хаваслӑ ҫын Ксения Редькова. Пӗр ӗмӗр хушшинче хура-шурне чылай тӳснӗ пулин те алла туя тытман-ха. Пурнӑҫа юратни, ӗҫрен хӑраманни яланах йывӑр лару-тӑруран ӑна чыслӑн тухма пулӑшнӑ. Ура ҫинче ҫирӗп тӑма, пурнӑҫ хакне туйма вӗрентнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Олег Якимов.